Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan melakukan rutinitas malam Rabu, yaitu latihan beksi di Padepokan Joglo 1 ya Bang Guru? Ya. Padepokan Joglo 1. Tapi tempatnya kita di Rempoa. Ini rutinitas malam Rabu sama malam Sabtu. Tapi kalau aneh lebih ke malam Rabunya. Aduh. Ini kita lagi aksi jalanin jurus beksi, jurus dasar. Beksi 4 penjuru. Maaf. Baru keburuan. Beginilah kita rutinitas tiap malam Rabunya. Kalau pertama memang kita jalanin jurusnya berjamaah bareng-bareng. Beksi sama Gedik biasanya yang berjamaah. Dari tancap ke sono sendiri-sendiri. Tahu aneh malam ini mau latihan apa enggaknya nih. Soalnya lagi kurang enak badan. Tapi persiapan mah udah sih. Tunggu aja nanti. Cuacanya adem nih bro, enak. Anak gua mainin mulu. Kebanyakan nanti di medsos itu banyak yang lihat, banyak yang nggak punya contek. Tuh, masukkan ya Bang. Iya, beki jurus dua, beki dik jurus dua. Hilang-hilangin, pergi pada paham. Banyak yang nyaru ntar. Gitu. Bang, ya gitu-gitu aja. Yang hapus. Kencangin Bang. Wah, cakep. Itu kulit itu. Ini kulit onta itu. Ini kulit ini. Ini kulit. Kulit apa? Yang kulit apa yang sintetis? Sintetis ini mah. Kayaknya nih. Ini. Size berapa, Mas? Size berapa? Kayak gue ya, 44. Oh, bagus ya. Ya saya ada kok. Lah ora ada. Saya tuh ora ada ini ukurannya. Nomor. Siapa maunya? Bulan. Ini itu kulit. Nggak apa-apa tuh. Lemak lu turun, cadangan tenaganya. Tinggi juga anjing. Bola bangkit. Bisa keluar. Baik-baik itu. Bagus itu. Daunnya. Luntur. Wah, itu lek ya. Kotanya tadi. Hah? Kenapa? Oh iya. Boleh, boleh. Iya lagi ya. Iya lagi. Satu doang. Bang Coker jadi artis, Bang Coker tuh. Soalnya pas banget yang trik lagi. Belum, Bang. Belum, belum, belum baru mulai ya, intinya ya. Kalau udah ngelakuin jadwal satu baru Bang gitu. Doain aja Bang. Ini kan kalau jadi kita artis. Kamu mau tidur di situ? Wah, Mas. Jadi mau nyari kemana? Buset, ini, wah. Gara-gara. Ini apa ya? Panjain lu ke rumah gua. Gua diurut lah. Iya, sebenarnya. Manja lu. Man, videoin gua, ntar kirimin ke doi. Bareng-bareng dulu dah. Bareng-bareng dulu kayaknya. Iya, dah, iya. Iya. Tahu aja Bang Guru. Udah. Masukin di YouTube. Ini dia. Masukin di YouTube. Bareng-bareng aja tuh. Oke. Lu kenal Fajar, Bur? Fajar mana? Fajar belakang SD. Nah, ini dari situ Bang mah di atas. Mantap sini ya. Kena kan situ. Mukanya di sini nggak kelihatan jelek Di kan? sini. Oh, coba lihat. Nih, dia nanya mukanya jelek apa enggak katanya. Wis. Pendapatnya guys. Asik, guys. Gua kenal. Lu baru. Ya, diajak sama si Dipri, Dipri. Sebentar lagi kita akan mulai berjamaah lagi untuk jalanin jurus yang kedua. Ini nih. Reunian nih. Bisa gitu ya. Yang buka sendiri. Ntar sama aneh aja bukannya Bang Agal. Bareng. Ayo latihan. Insya Allah latihan. Yaudah. Kirain ini doang. Kagak boleh nyuruhin guaan pamali. Ada lu gua. Ya gua mah sadar. Tar dulu. Ya, Kang Delman. Mau buruan. Konsentrasi. Balik. Baru mau buruan. Salah. Kuat nggak? Mau coker. Mau coker mah kuat. Kuat, Bang. Ayo, Lanjut. Ayo, dua. Berak nih berdua nih. Ayo. Apa-apa sih, apa-apa, pakai apa-apa. Man. Kirimin dikit aja. Tahu. Ini anak lu nih lagi latihan. Ya. Salah, Bang. Kamu tuh udah takut. Pas gede kiri, ini kiri ya, main kiri ya. Berhenti ngerokok gue 3 hari tahu. Ini yang mukul. Luar gini kan? Iya, bukan. Tadi kanan ya? Ini yang mukul. Ayo, dari lah. Halo Bang, halo. Dulu deh, Pak. Dulu deh. Tadi dia kan gede kiri. Kan jauh. Dari dulu. Harusnya kan ini. Itu luar kanan ya? Oh, ini kanan. Keluar. Kayak beksi kali. Ya. Iya, kayak beksi kali. Hah? Dulu, Pak. Nyontek, nyontek. Buruan. Itu pukulan jangan dilepas-lepas mulu. Pukulan yang itu tuh, lepas mulu tuh. Kepal terus kepal. Ini lepasnya ini pas mau ikut nggak kelihatan kepal. Nah, terus kepal terus. Ente nih pas kiri, tuh udah begituan ente nih. Nggak ada pukulan. Coba terangin. Pukulannya itu masih begini. Ini ya. Kenceng ya. Masih miring, masih miring. Lentang terus. Ya enak. Power bikin cakep. Itu ngapa sendiri apal ya? Itu dia, Bang. Harus Saya masih dilatih, bingung. harus dilatih apalnya. Jadi alhamdulillah. Coba lihat. Ini apa ini? Ngeri, ngeri, ngeri. Udah Bang Iwa. Ini ya. Ini lepas semua ya? Kenapa pakai akhir kiri nggak tuh, Bang? Bang kenapa? Kopi. Si. Bang kenapa? Ngomong tapi Alah jatuh di kampus. Ayo orang pakai senjata. Ada orang mau ngambil senjata tanah gue. Gua lawan orang bilang tapi sama-sama backing. Sama-sama mulu. Gua ngikut keberadaannya kalau dia ngebacok gua. Kalau di mimpi. Salahnya apa ya? Coba dari sana. Dari sana. L E L dari sini. Ya, sini, stop. Nah, tadi mencong banyak tuh. Mencongnya banyak tadi. Mencong. Lurus. Udah Ininya, lurus lagi, lurus sama yang belakang. Oh. Itu. Nah, mencong tuh balik lagi. HP lu nggak? Angkat tadi dia. Coba lagi, coba lagi. Gedor aja langsung. Tuh, lagi. Nggak punya paket. Gua nggak ada seri. Nggak ada itu di tas. Cari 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 cari. Atau nggak ada seri? Nah, lono, lono. Gerigitan ya? Pakai feeling. Feeling. Bentar, dah. Ini apa dulu? Susah. Sedikit. Itu kalau nggak rata bisa doyong bang ya? Kalau nggak rata ini bisa doyong aja. Doyong, gua doyong. Aja. Kagak bang. Mau ngeliat tadi kayaknya kita bentar. Ini mah latihannya. Enggak lurus deh. Iya ya. Kurang habis bang ya? Apanya kurang habis? Kurang habis. Pas kesininya, pas L-nya. Iya L-nya. Ya. L udah bener intinya gua tadi tuh kemarinnya. Kemarinnya yang penghabisan yang tadi tuh barusan. Mencong tadi banyak mencong. Itu setengah lebih dah. Diukur mah setengah lebih. Tadi tuh udah seperempat tuh. Kelar. Bangnya DP-nya tambah. Tadi kan emang ini anjing. Lu kenapa tadi? Gua salah kali ya, gua mau tabung gas. Gua, wih, manggil. Ayo tancap, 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 tancap. Kalau gimana nih? Bertani. Oh, nelpon ini, nelpon aneh mah. Kita handphonenya itu. Mas putus suaranya. Ya, udah itu kadang-kadang orang kagak kedengeran. Cuma kemajuan air itu, speakernya. Jadi gua mati sama handphone. Udah, di bawah. Wah, kalau dari sisi juga, cuman dia pegangannya almarhum Bang. Ini beda berangkatnya kita. Ini gua silakan jauh. Bang Ah, yang kita ini Bang Ilham yang arah ke Cipadu. Oh, iya. Oh, itu arah itu. Ini ada bangun. Ada mobil bisa nabrak gitu. Kunci. Ada mobil ya, nabrak apa gimana? Dia nabrak dan masuk ke dalam. Nyalanya masih ngapa-ngapa, alatnya ngapa-ngapa. Atapnya aja ini robek. Eh. Ini. Aduh, ya, aduh, aduh. Aduh, Robek. Dia operasi itu. Nah, udah bang, saya udah ngebayanginnya udah Nah, ngilu. Bang. Jangan terusin. Oh, ya udah ya, aduh, aduh. Bang Dani, Bangke. mainkan Bang Dani. Lu udah pernah operasi ya? Lumayan udah pernah operasi. Wow. Lu kenapa bro? Hernia. Ya, Bang Dimas ya. Nggak tahu. Siang kan ya? Oh, kemarin dia. Eh, baik. Bang Adi ya. Itu nama Bang itu aja. Bukan. Semua. Semua aja. Bawa-bawa. Gitu. Aduh, apa? Nafas baik. Bang, gua filter aja. Enggak, oh, filter. Iya. Iya. Dengan makan cumi ya. Kurangin ya. Orang kata teman kalian ini mah yang hamil bukan bini lu berarti. Mak lu yang hamil. Siapa? Kata teman kalian mah. Bagus korek. Iya. Iya. Ini kayak pernah lihat kita dah. Lu jangan bikin perkara gua sama Daya lagi dah. Ini korek gua mahal. Lu balik ke rumah. Lempar sempak di atas genteng. Sana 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 ke daerah Bentara Genteng aja. Iya, Mbak. Coba pelan-pelan lagi dah, pelan-pelan. Pelan-pelan. Oh, Bapak. Pelan-pelan aja. Coba. Ayah, ayah. Ayo dong, ayah. Satu-satu. Tahan. Nah, lihat tuh. Yang kanannya. Yang kanannya lihat tuh. Ayo dong ayah. Keker, udah keker. Gua masuk dulu. Udah langsung dikeker sama dia. Masuk dulu nih. Kalau jadi kesetek. Udah ngeker pokoknya udah ngeker. Ayah, ayah. Enggak, tega. Biar headshot. Ayah, ayah, ayah. Iya, jadi dikeker dulu headshot. Ayah, ini, ayah. Ayah. Kayaknya nggak pas itu main nyeplak putih. Iya. Lagi. Den. Ya, we makan dulu. Lu gendut gimana ya? Kalau udah nikah ya? Gua kurus lah. Enggak, tambah mekar. Sambil. Neng. Neng. Lu minta resep lo Bang B tuh, Bang B bisa gimana tuh? Apa, Bang? Dimas. Iya. Iya. Oh, yang habis ini Baru aja. Siapa lagi? Badung belum kayaknya. Belum dia mah. Oh. Nyaru. Saya dari tadi kok kayaknya ada yang ganjel ya. Badung belum. Tuh, biasanya telat. Siang. Bang. Lo kemana ya? Kena mana? Oh, dua. Apa ya? Apa maksudnya itu? Depi sama Zi. Zita. Bisa. Bisa baru bawa. Di bawah aja apa apa nggak tahu. Pokoknya sama Cepi satu. Ini korekannya Alfamart ya, Daye. Daye, korek gua korek orang kaya ya. Nggak nanya, nggak nanya. Korek orang kaya. Lu jangan bikin perkara lagi. Bahaya nih, korek orang kaya. Kantongin aja Daye dah. Nggak, aneh nggak mau nebar rokok sama korek pokoknya. Kenapa emang rokok ente filter juga? Tadinya gue jadi samtek. Ya, ada panas gitu. Nah, aja. Aduh. Oh, dipanteng nih. Lah, ngos-ngosan bang aja. Dia lagi kan. Gampang, potong aja, potong, potong, potong aja, potong. Biar anak-anak Selamat ulang tahun lu kan jarang-jarang ulang tahun. Ayo tang, ah. Ayo, udah, buruan. Buruan. Lu yang Anak-anak. Selamat. Ada kiai dah ya. Baik, baik. Ikut nyampe aja. Buat ente aja. Ya, sekarang buat awal aja. Jadi berdua Pak, berdua sama Kobra. Ya, Bang. Ayo, Bang Cokir. Ya, aduh. Ayo. Enggak, ya, udah. Nih, Bang Cokir. Aduh. Bang. Hormat perguruan. Sisi. Konsentrasi. Wah, Bang Dani, Bang Dani. Wah, dan dia Bang Dani. Kan kerang ya. Kayak gitu. Ini nggak ada volumenya nih. Nggak ada volumenya. Penasaran jadi apaan. Masih dengerin gitu. Bang Agel. Bang Agel ulang tahun. Jangan yang begini Bang Agel. Gini aja. Bang Agel ulang tahun ke 1000. Udah loh, minta diganti. Bagai kortingnya kebanyakan. Masa baru mulai ketok dia langsung buka. Wah, Bang Agel Baru capek. Oh, mau gede kali dah. Langsung. Emang jurus tinggi mah begitu Bang Agel, lupa. Korek gua kuning nih, tuh apalin. Enggak nyampe malah. Bodoh amat. Oh, enggak nyampe. Makanya kalau Arif di sini apa nih? Istri jangan lagi datang ke mana nih? Lagi ketemu tuh. 19, 19. Ini belah ini. Ini siapa Bang Agel? Kayaknya bukan bocah lu. Siap bang, orang dulu bang ya. Allah. Nanti bang B, ente lagi ngiri aja, heran aneh. Yang bocah kabronan ini. Iya. Yaudah. Lu, jadi bang. Dulu lagi. Ayo, Belum ada kabar lagi tapi iya kan kata ente kan dia udah kabar. Kok mah yang main itu aja bang, Kobra sendiri. Oh gitu. Ini juga rame ya. Iya. Kita videoin semuanya. Enggak. Hei bro, akhirnya gua latihan juga bro, meskipun kurang enak badan. Rasanya gatel pengen jalanin jurus kalau udah datang ke padepokan. Aduh. Nah, kali ini seangkatan aneh nih, jurusnya sama. Sebeluang. Ngerokok setengah aja nih banyak. Lewat 20.000. Lu mau keras juga ya, dari gua tinggal segini. Ini seberuang ngasih 20.000 sama rokok setengah. Duit gua mana duit gua? Pokoknya 20.000 duit gua tadi. Cepi nggak pulang ya? Cepi lagi mana tadi ya? Ini apa? Sebelum maghrib di jalan. Lupa nih. Ya, pokoknya di sana 20.000. Langsung pindah. Iya, ini apaan maling? Merebut ente, bro. Kacau. Nih. Beli buah yang gede. Ini gue lompat dari kereta gue. Nih. Apa yang gede? Ini apaan? Ayo sengap. Mas, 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 rokok dulu mas lu. Ya Allah, Neng, Ya habis, Neng, belum kelar. 3.000 mau dapat susu beruang sama aqua gede, seliter, ya Enggak. Enggak bang, udah tenang, tenang, tenang bang, tenang, tenang. Langsung berondeng aja bor. Eh, tajuk udah kan? Coba di sini. Ya. Ya udah kembaliin goceng berarti. Jalan. Mulut dipegang kukunya. Maunya apa? Maunya apa? Anak mau apa ya? Katanya ulang tahun ini McD. Ada lihat Mana? video ini yang di kampung. Populer-populernya dari sini. Apa? Jalan di sini. Udah tenang aja. Orang mau ngusul jalan sama gua. Bang, bentar ya. Ular, takut nyapek orang tuh di jalan. Nyaru dia bang, nyaru bang. Enggak bang, sebenarnya saya juga bisa bang sendiri, cuman dia mau ngikut bang. Udah, aku nggak ikut. Tuh kan, ngambek dia ngambek. Ngapain? Tadi katanya nggak mau ikut. Udah lu, ah. Adem, ada suara kayak gini ya. Ada suara air. Ya, kita ikut kan coba. Nggak ada yang tahu, paling hilang ini. Oke, kali Buset lah. Emang kalau ada yang ngurusin, emang nggak ada berat sekarang mah. Kalau udah ada yang ngurusin, nggak ada berat ya bang. Oke. Emang belum. Belum. Bahagia udah, bahagia. Emang udah semua. Ada. Itu jangan capek-capek, kita mukanya pucat. Yang penting korek gua di sini. Di depan masih. Di, apa bang? Jurusan? Lagi. Jurusan? Ya. Dan tancap gitu, dan tancap. Enggak, jurusan aja. Lewat ya. Wah, ada bola. Itu matanya tetap kemari tuh, pas Iya. ikut. Ya. Sih. Takutnya gimana umurnya mah? Iya bang, ntar. Udah muter mah. Nah. Oh dia ntar depan kerja bang. Kagak. Ya kagak. Lu lah. Ini main hadro gantian. Orang main golongan doang katanya. Mana sih? Aduh lambung gua sakit. Hormat perguruan. Si, si. Konsentrasi. Lima ya, pegang ya. Ya, pegang emang gua ngerasain pegang. Si. Ah. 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 Si. Dia anak kereng-kereng doang ada yang ikut. Blok. Blok. Ini anak-anak kecilnya aja sih kalau ini. Ntar ya. Juaranya itu kalau mau merapat apa? Dia Dekat. Si. Ah. Ah. Si. Ah. Si. Ah. Ah. Hormat perguruan. Si, si. Kalau lama lebih aku ya. Namanya lawak bang. Udah merangkap. Iya terus. Itu botok ya. Lepas dari kelapa itu botok. Lepas ya. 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 Banyak emang kalau ngelawak tuh banyak gitu banyak. Ini asli. Awal. Awal. Ada lagi lagi tadi coba deh. Cuman udah ambil yang itu aja bang. Goblok, goblok. Ya ya aja, tahu nggak lu? Padahal lagi main kuis. Ya, udah masukin palang pintu lucu ya, guys. Ya. Kagak itu main Ya. Ya aja, tahu nggak lu? Jalan saya. Ya emang Iya, setia. Ya, hebat lagi. wangi. Emang kita kalau gini wangi. Apel nih. Pepel. Lucu ya gitu. Makan soto. Iya. Yang tadi apaan? Makan lebaran. Ya. Ini badan saya nih. Oke, yang singkong nih. Iya. Habis dari gadget ya, nih. Hah? Dari gadget aja. Sama kan merek mall. Iya. Anak amol. Tidak bang. Iya, lihat apa? Matanya aja kulit gue. Nah, lu kagak tahu habis sama siapa ini gua. Yo. Batunya kulit gue. Tahu aja tuh. Punya. Gila, Baju itu Wrangler. Salah. Topi, topi. Produk Ivan Gunawan ini. Inian, apa? Supre, super. Supra. Jam tangan inian. Nggak pakai jam. Ya, enggak. Ada tambahin Ya tangan. ya aja, tahu nggak lu? Berapa Dimas? Kalian begini Iya, emang iya. Gawang kali ya? Tinggal ngobrol kak. Ente ya latihan ente. Apa nih? Bisa di coaching waktu ente. Bang Riki, sama punya galon nggak? Galon besar. Wih, lagi nyorot ini kamera. Salam salam dong. Salam salam. Assalamualaikum. Ahmed. Udah dipandang. Golok deh. Golok golok sama ini deh. Apa pakai? Enak itu. Mau dingin apa? Biasa. Tapi gua kan nitip roti can itu. Lah, ngadi-ngadi banget. Ngadi-ngadian. Parah banget mentang-mentang martabak dateng, padahal ke martabak. Ya, belum colek Paul. Bisa-bisanya kayaknya Bang Agel ditemutin. Ini aja nih belum colek ntar aja. Iya. Gua bisa taruh di situ. Dia sebut baik banget. Si Bang Bongeng ya? Coba nih Bang Bongeng ini. Anak ini bukan anak. Oh, roti cane, Ustaz. Hah? Roti cane. Tani-tani yang ngerti ya lu. Gile goblok. Ustaz. Duh, nanti udah ngelokap dulu. Iya. Oh, Bisa-bisanya. Minum dulu. Lapar ente, Dek. Nyampe sendiri sendiri dah. Saya salam juga. Ya. Ini kelas ya. Ya. Pajar mana? Ya belum tahu mukanya. Kayak Bang Musa kali ya? Hah? Kayak Bang Musa ya? Mungkin ya. Bang Musa, Bang Musa kali. Iya, Bang Isa. Dah. Ya, kan. Iya, masih aja lo. Dia mau mari. Oh, mukanya tahuan nih, tapi emang ketahuan nama nih, Bang. Lihat mukanya, ini mau bajar itu. Tukang lenong ini. Iya, tahuan nih. Apa? Iya. Bintik lu. Itu apa, Bang? Bintik kan mau lihat bintik lu. Enggak, gua mau udah ituan dalam lima. Berdua, Bang Joker. Berdua. Bener lu? Ayo berdua. Gua mau ada galang lima, Cepi. Saat ada Di latihan. Ya. Ada pertanyaan. Nanya apaan, Bang? Amannya aja yang jawabin. Coba diwakilin tuh. Dari saya. Ketupat, ketupat. Oke bro, setelah ini gua akan jalanin jurus abis yang dua ini. Untuk sayur. Ya aja, tahu aja lu. Gak tahu aja lu. Ya aja, gak tahu aja lu. Si. Malah terus. Anaknya sama bapaknya. Ya, terus? Capek banget kayaknya ayah. Nyampe nggak kira-kira? Insya Allah. Kan beda agama. Insya Allah nyampe, insya Allah. Nyampe. Perkara udah seperti itu kan udah hukum Allah gitu. Iya. Ada cerita yang kata terkecuali dia sekeluarga masih non muslim dan dalam segi kehidupannya dia bakso sama orang Islam, sedekah, nyumbang. Tetap dia nggak masuk surga semuanya. Iya. Semuanya tetap walaupun dia bakso cakep nih amal. Nyumbang beras karung, dua karung, dua karung. Tapi kalau semuanya itu, nah itu enggak bakalan. Katanya Nah, kemari. sekarang problemnya adalah orang tua tersebut, ibu orang tua ibunya, ya kan, orang ibunya udah meninggal nih, anaknya. Anaknya muslim, bapaknya muslim. Insya Allah itu udah perkara, wah, udah prerogatifnya Allah lah yang ngatur itu mah. Nggak mungkin seorang hamba anak-anak apa seorang mualaf yang benar-benar dia dari non muslim dia mau masuk muslim terus diabaikan kita jodohnya, nggak mungkin. Itu istimewa. Insya Allah, Insya Allah. Kan ibarat kata begini, Bang Ilham, dari sejarah zaman Rasul aja dulu agama Muslim juga udah ada pastor ya kan, mereka pada punya masing-masing Tuhan. Nah, Injil, adanya Injil ya kan, Injil, Taurat, Zabur disempurnakan oleh Quran, ibaratnya gitu. Quran terakhir, jadi boleh menyempurnakan semua kitab yang pernah turun sebelumnya. Artinya zaman dulu pun ada pastor, dan memang kesalahannya sekarang adalah kitab-kitab mereka buatan manusia, udah banyak diremix. Udah baru, udah Ya lama. kan, ibaratnya begitu. Yang dari Prancis, di Asia, Eropa pasti berbeda bahasa, berbeda seperti cuma Quran doang memang yang dari Eropa, Asia, Timur Tengah itu nggak berubah bahasanya dan sama. Fatihah juga tujuh ayat, ente Fatihah di Prancis juga sama, orang dengerin amin pasti ujung-ujungnya kayak gitu. Kalau Injil kan enggak, karena mereka berbeda bahasa, beda arti gitu. Water white. Water white. Water white and Oh, Yang cool. Coba. Ya. Oh iya, pas pas banget lu. Oh iya, kita ajak. Jadi sebelum kita main lenong, kiai dulu. Iya. Jadi insya Allah jadi lenong habis lebaran. Keren aktor. Banyak juga dong. Itu mah Ya sama Bang Maki. Bener kan? Itu istimewa banget. dari ini dangdut mah ada kan. Ya salah Bang. Masya Allah, artis kita ini artis lenong. Perkumpulan ini buat di rumah itu kumpulan kayak pengajian itu pasti ya. Oh, ya bagus. Iya, jangan-jangan emang yang kagak pakai politik-politikan. Iya katanya teng wah langsung. Ya itu nggak masalah. Kalau kita dengerin oh wah Iya. iya. Ya, kabarin aja. Bang, martabak. Bang, jadi tapi anu bosen banget tuh kalau liatnya. Ini lebih baik nih, tapi masih ada nyerinya dikit. Jadi nyerinya tuh. Baik. Iya. Jadi paksa dulu kan. Cuman aneh, bosen banget. Pas tadi ya buat ini janjian deh, janjian tuh pada turut janjian. Iya, ayo ayo di mana? Mau yang gula Bang Tuban mau. Aneh kemarin habis dulu sama dia enak, kasihan juga enak. Gimana? Aneh panggil kalau mau Dipanggil harus di mana? sekarang. Kurang sih. Gimana tempatnya? Ini. Ya ntar jam Tuhan. Jalan. Ayo CB buka. Besok lagi, Bang. Ini nggak mau kesiangan lagi, Bang. Jangan. Bukannya apa udah SP1. Hindari kerepotan. Masih SP2. Nanti kalau ngomong lebat. Itu jelek banget ya di mata supervisor gua. Ya elah, lu Lu mata jelek-jelekin lu nggak lagi. bener jelek. Iya, itu. Kalau aja lu belum ngerasain. Ya udah cakep. Ya, Bang. Apa yang koreksi? Tadi sholat makan. Enggak di rumah. Enak banget, makanya mau ngikut dia makan dulu. Pikirin lah yang di sini. Makanan utuh. Bayangan banget sih lu ya. Tahu lu makan lu. Iya nanti yang lambungnya sakit. Apaan nih? Ini sebelum hari dia makan dulu sama gua. Jadi lu dua kali dong makan. Eh, ya kopi tumpah. Ya, Ya udah dia pesta semut. Berkain deh. Ya. Ya aja lu. Coba loncat. Loncatnya aja. Loncat aman depan. Loncatnya aja, loncat. Depan. Roneng. Ayah capek banget ayah. Ayah. Stop, stop. Ayah udah capek ayah. Keberatan perut tuh ayah. Agak bareng tadi ya. Oh, kebuka. Ngampar. Ini atau buka ya? Ya tadi bener kesini. Si Mamet live. Iya bener live. Kotanya gudang kota kali ya. Barang itu ya. Pamit ini. Ya udah cakep. Kalau enggak ntar begini aja, enggak begini aja. Agak ada udahnya. Kalori ente ya. Iya. Kan ya, ini sakit ya gini aja ntar ya. Berapa ya? Kalau kita makan semalam Lagi enak banget. Udah cepet buka. kemarin. Siapa yang buka, Bang? Dulu. Jangan harus juga. Ya, gue, istri, ya bukan apa juga. Sama akhirnya bapak semua balik. Nah, lu bangunnya kemarin. Ini kabur. Kotak-kotak aja gitu. Lu, Boncoknya, ayo boncoknya. Ayo, ayo. Rapi dulu, batang itu. Iya. Roti kali aja balik. Gua terus naruh mana terus hormat. Gua kedap. Yang aneh begini. Buat ngambil kayak. Besok sparring ya, Gak? Ngambil Sama gitu ya, Bang. U17. Beneran, BG. Masih lama. Sama U17. Gue pemain kelas kalau lagi aja gua. Oh iya. Lo berdua Upin Ipin nggak sih? Nggak ada, dia lagi ngayal. Upin Ipin lagi ngambek aja. Ya udah cukup. Cukup. Wah. Pokoknya kirinya cuma kalau depan. Depan ini kiri. Ya, yang kanan tuh agak beneran kan. Alhamdulillah. Sedikit. Ngeprok mulu ntar mulu. Skor ntar. Aku push up. Parah banget gendut. Push up nih, push up nih. Ya, Gendut, gua belum ini. Dim, apa dim. Udah kasih. Pinipin. Halo Pinipin. Halo. Halo. Ini Upin Ipin. Beksi Komur FC. Mainkan. Mainkan. Deh, gede banget kan, deh. Nih, artis kita nih. Lihat nih, lagunya lihat nih. Eh, iya. Musuh belakang, musuh belakang. Ya. Iya, cie naik jurus. Pantun dulu dong, Bang. Pantun dulu, Bang. Pantunnya apa, Bang? Anak ayam, anak bebek. Oke. Mereka berantem. Anjir, gile, ah, ayam cemani. Guru kita nih. Lu live YouTube ya? Ya. Au. Aplikasian. Lagi. Lagi dari mula. Lagi. Ah, kacang ijo. Ah, ijo. Eh, dah. Tahanan. Sate kambing ada ya. Kursi. Ini lagi ngulek apaan ini? Set adonan. Bikin adonan. Lah tawa, dia mula. Ah, hapus abang suruh. Jangan Push up lah. tawa. Ayo, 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 deh, kita aja. Mau diadu nih lu nih. Ya, kita jalanin beksi sama Diknya sebelah sana ya, biar Lu aja. Waduh, ini tempatnya enak nih. Ini apa nih belakang bawah nih? Wah, kebun, Bro. Kebun. Kebun pisang ini. Mantap, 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 mantap. Udah, ini lagi ya. Kebun pisang, Bro. Lagi bang, orang masih tawa bang. Upin Ipin nih, jalanin jurus Upin Ipin. Upin Ipin, mainkan. Sedep. Sedep, agak dimantepin. Agak dimantepin, sedep. Bang Ulis mainnya ini. Bismillah, bismillah. Mau tuh buruan. Bra, bra, bersihin dulu bra. Konsentrasi. Goblok otak lu ya. Powernya. Jangan ketawa, jangan ketawa. Buta, buta. Bodoh amat. Salah satunya Bang Dani penggila film legendaris. Buta, buta, bodoh amat. Ayo. Bang Dani udah mau ketawain mulu tadi. Satu buruan. Ya, Ndut, deprok mulu. Pakai golok ada, om dengan kagak pakai golok. Ada bang? Iya. Buta, buta, buta. Jangan ketawain deh, push up. Beli, beli. Kalau itu ya buat ngetes ini ya. Aduh, pantesan bau bangke. Kenapa? Bangka tikus. Buset dah. Lu injek ya? Kagak. Ini nih. Buta. Halo. Tuli. Eh, tuli. Yang buta. Boleh, Bang. Lihat dulu. Lupa dengan jalanan. Masya Allah naruh, naruh. Kemarin datang bener Bang. Iya kan? Cewek gua. Iya kan? Kan dia di grup tuh ngomong Siapa? bagian ntar ini lihat Siapa? latihan. Namanya? Siapa ceweknya? Butet. Review. Cewek anaknya Pak Erik. Oh, Elik. Erin. Iya, Erin. Erin dia bawa barengan gua. Oh, Erin. Iya, iya. Anak kayak Erin Tamtang. Iya, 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 iya. Iya, iya aja. Iya, iya aja lu kayak tahu aja. Serimpet ya, serimpet. Iya, serimpet gua langsung jadi status gua pas lagi lihat YouTube Anjing, parah ini. Panjangnya sampai habis lu. Iya, iya. Apa namanya gua lupa. Gue baru lihat itu yang momen lucunya. Awalnya sih udah liat IG, tapi nggak yang lepas itunya. Depannya doang ya. Ijal, ijal, ijal. Ikut. Yalah. Pucet lagi langsung. Eh, pucet ini dulu duduk. Iya, Bang. Iya, Bang. Gotong terus, gotong terus, gotong terus. Ayo jalan jalan. Uyek euy. Uyek. Uyek euy. Iya, euy. Paksakeun. Euy, uyek. Paksakan. Jangan tandur tuh. Allah mau paksakeun. Allah paksakeun. Mamang Dani. Iya. Iya nih. Allah mau paksakeun. Pucet. Yo, Udah, Met. Mang. Paksain. yo barudak pucet yo. Bubur wae. Itu muka. Kita balik. Eh, kumaha ya Gusti? Kagak dimantepin. Sedep. Sedep, kagak dimantepin. Nah, dia kan putih mukanya. Saya nanya waktu itu kayak gitu. Kayak back di siapa tuh yang rambutnya gondrong? Erwin. Goyangnya banyak banget. Kagak dimantepin. Tancapnya oleng. Ah, puyeng. Bapak. Jangan lemes bapak. Mainkan, mainkan. HP Budi semua tuh dia. Pagi. Ini ngapa jadi pada pucet semua sih? Baru aneh latihan. Cai mana cai cai eh. Cai mana cai? Cai. Berapa? Ngapa? Mudanya dia bilang, "Oh, tadi Ustaz lewat." Suaranya. Ditimpuk nanya apaan tampol. Orang-orang ditimpuk udah jatuh ya tinggal tampol doang. Apa yang mana? Banil, bulan. Suaranya. Lagi Bang Dimas, coba lagi. Lagi, lanjut. Nungguin dia. Orang gendut susah pahanya sama perut nempel. Pahanya sama perut nempel. Ini ya? Iya. Mana ayo pemanasan mana? Namanya apa sih? Oh. Ini ada, eh. Satu, dua. Oh, enggak ya, Bang? Berarti habis dari tidur, tahu, tapi pukul kiri, itu ada kepala. Lepas. Ya, lepas ya, tadi. Ini Oh. Tangkapnya tiga lah. Iya tuh baru langsung tampilin. Satu kulit ikut. Iya, langsung penting. Dari pas di itu ya yang kecil. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 19 ada kedornya. 19 bukan 17. Bilang apa ketengkan? Dulu kontak ini kontak apa tadi? Ada tadi. Kontak. Nah, kontak dulu tadi enggak. Enggak, ente. Orang aneh bilang ketengkan habisnya. Satu, dua, Eh tadi aneh bilang apaan? empat, lima, enam, tujuh, delapan, Oke bro, nanti kita lanjut lagi bro. Untuk video ini kita jeda, kita potong aja biar nggak kelamaan. Kita tutup dulu ya. Nanti kita bikin lagi. Oke, assalamualaikum.